السلام عليكم. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله نحاولوا نشرحوا هذا le tableau numéro 4 اللي هو tableau des immobilisations autres que financières، ونحاولوا نشوفوا العلاقة اللي كاينه بين هذا ال tableau numéro 4 et l'actif ديال le bilan. Donc اول حاجة نشوفوا ملي كيتكون هذا le tableau numéro 4. Donc نشوفوا هذا le tableau numéro 4. Donc بالنسبة لل tableau des immobilisations، donc فيه les immobilisations en non-valeur اللي هما هادو، pardon. Donc فيه les immobilisations incorporelles وفيه les immobilisations corporelles. Donc هنا ما تنهضروش على les immobilisations financières، donc فقط les immobilisations en non-valeur، les immobilisations incorporelles et les immobilisations corporelles. Donc عندنا واحد la colonne هنا ديال montant brut، bien sûr هذا c'est hors la TVA. Donc هنا تيكون عندنا débit d'exercice، c'est-à-dire هذاك اللي تجيبو من la balance d'entrée. Donc الا حنا كنا في N، donc هادو sont des informations اللي تيجيونا من N ديال N moins 1. هنا les acquisitions اللي درنا au cours ديال N، وهنا les augmentations. Donc هاد les augmentations فيهم l'acquisition، فيها production par l'entreprise pour elle-même بالنسبة les sociétés de construction اللي كيبنيو des constructions راسهم. هنا des virements، اش كنقصدو بهاد virement هذا؟ Donc parfois تيكون عندك واحد le compte par exemple au niveau ديال عوض ما تستعمل les frais préliminaires تستعمل des charges à répartir، ولا لا غالبية توقع هنايا. Donc au lieu باش تستعمل matériaux d'outillage كتستعمل matériaux transport، mais من بعد فاش كدير l'audit هذا فاش كيفوت عليه عام، donc كتكتشف بانك غلطتي في هذيك la manipulation ديال le compte. Donc هنا تتحاول دير un virement، دير من ال compte ل compte، donc تهز من هذا le compte هذا تتحول لهذا ال compte هذا. Donc هادي sont des écritures de régularisation باش تا le fisc تعرف بان هذا c'est pas، donc c'est un virement، donc c'est un changement au niveau du compte. الحاجة الثالثة c'est la diminution، و la diminution كذلك عاوتاني فيها la cession، فيها ال retrait وال virement. Donc la cession au cas où بعنا مثلا عندنا واحد ال matériel X اللي par exemple عندنا matériel transport دوز عندنا une période وبعناه. Donc هنا la cession ديالو bien sûr غيكون عندنا علاقة ب la cession بال tableau ديال la valeur ديال cession، donc واش عندنا plus-value ولا moins-value. بالنسبة لل retrait au cas où donc حيدنا هذاك l'élément l'actif immobilisé، par exemple كانوا عندنا des charges à répartir sur plusieurs exercices، donc فاش تسالات la durée ديالهم هي ال maximum 5 ans وانت ندير لهم ال retrait. Donc y a aucune valeur، donc هما اصلا ce sont des charges، mais بحكم ان كاين donc les principes ديال la comptabilité او le principe ديال la spécialisation des exercices. Donc هنا ما يمكنناش هذيك la charge اللي normalement غنستعملوها pour plusieurs années donc ندوزوها في عام، نضطروا ندوزوها في 2 ans 4 ans، ça dépend لهذاك l'utilisation ديالها. Mais après فاش كتسالى donc كنديرو l'annulation ديالها، donc هو ce qu'on appelle retrait. ال virement c'est la même chose بالنسبة لهذا. Donc الا درنا virement، ال virement في ال premier هنا le deuxième غيكون فيه diminution. Donc هاد ال virement ديال l'augmentation تيمشي en relation avec ال virement ديال diminution. هنا ال montant brut في la fin d'exercice، c'est-à-dire هنا غناخدو le montant brut ديال début d'exercice plus les augmentations moins les diminutions تيعطينا هاد la fin d'exercice. Donc هاد les éléments، هاد le tableau هذا خص يكون conforme لهاد الطابلو ديال l'actif immobilisé. Donc عندكم هنا في ال bilan في la partie ديال l'actif عندكم هاد les immobilisations. Alors هنا parfois الا ما كانش عندك هنا، الا ما درتيش comparaison avec l'exercice précédent مع l'exercice هذا، صعيب باش تعرف هنا فين عندك les achats، فين عندك les acquisitions. Donc ال tableau الوحيد اللي غيوضح لك هاد les acquisitions اللي تزادو هنايا هو ال tableau numéro 4. لاحظتوا معايا هنا par exemple ناخذو في هاد، ناخذو هاد شي واحد اللي جانا les installations techniques، ولا ناخذو ال matériel transport. Donc ناخذو هاد ال matériel، pardon، donc ناخذ هنا ال matériel transport. Donc كان عندنا هنايا matériel transport 320 وعاود شرينا un autre matériel ب 130، donc اللي عطانا 450,000. Donc نجيو هنا ونشوفو هاد ال matériel، voilà هنا عطانا 450,000 directement. Donc هنا ما غاديش يبان لك هذاك l'acquisition اللي تشرات، ما عدا الا درتي الا l'exercice précédent درتي 450 moins 320 تعطيك la différence. Mais parfois كيكون des retraits، كيكون des virements، donc c'est difficile. Donc الحالة الوحيدة اللي غتشرح لك هاد 450,000 جات هو هنا. Donc كنعرفوا بان matériel transport كانت فيه 320. زدت عليه في l'acquisition عندنا شرينا 130 ولات عندنا 450. والاهم donc هو هاد la fin d'exercice مع ال débit خصو يكون conforme لهذا. Donc نلاحظوا par exemple immobilisation en nos-valeurs في la fin 10000 درهم، نجيو هنايا تنتاكدوا vraiment راه فيها 10000 درهم في ال net. Donc هنا بلا ما نهضروا على l'amortissement حيت ما عندوش علاقه، donc l'amortissement provision ما هضرناش عليه في هذا l'exercice هذا حيت ما عندوش relation. Donc هنا غنشوف غير le brut مع le net، و le brut هو اللي تيهمنا حيت الا كانت تاع les amortissements دازو، donc le net غيخلق لك مشكل، ما غاديش يبان لك par rapport même هذا par rapport يخلق لك المشكل. حيت donc الا درت l'amortissement غا diminuer 10000، غيبقى لك par exemple دوزتي 5000 تبقى لك هنا 5000 درهم. Donc ال brut هو اللي تيهمنا. Donc عندنا 10000 درهم في la fin، ها هي 10000 درهم. نمشيو هاد اللي وقع فيهم changement. Donc نشوفو l'installation technique par exemple فيها 580000، ونرجعو l'actif نلقاو 580000، donc c'est bien. Donc ال total باش نتاكدو من ال total هو الصحيح هو هنا 2 millions 669 mille درهم. Donc كنجيو هنا le tableau كنلقاو c'est vraiment c'est le même montant. Donc الا جمعنا 10000 درهم plus 150000 plus 2500 تلقاو même total. Donc هذا خصو يكون conforme لهاد le tableau de l'actif. كاين حالات اللي تلقاو فيهم هما حالات اللي هما ماشي صحاح، تلقى l'actif فيه des informations mais ال tableau فيه des informations اخرين. وهذا راجع ان الناس كاين اللي كيخدموا des logiciels، soit كيستعملوا contrepartie soit ما كيستعملوهاش، mais الاهم انك دير un contrôle. Donc ماشي يهمناش باش من logiciel خدمتي انت، خصك ترد البال في la fin. Donc قبل ما ت clôturer l'exercice ديالك خصك ترجع تشوف هاد les tableaux هذا وتاكد بان هاد le tableau il est conforme لهذا. و surtout maintenant avec هاد les fichiers، فاش كندير la transformation ديال ال fichier ديال هاد ال fichier باش تخدم نتايا le fichier XML باش دير l'envoi دي، donc هنا la concordance ما تكون. Donc le logiciel ou l'application la vérifie automatiquement واش هاد les informations qui figurent هنايا في la fin d'exercice sont conformes لهاد les informations اللي عندك في le bilan. Donc هذا هو الدور ديال الطابلو 4. ال tableau numéro 4 الدور ديالو هو تيشرح لينا هاد la partie ديال l'actif immobilisé à part هاد les immobilisations financières. Donc تيشرح لينا باش نعرفوا اشنو واقع في l'actif immobilisé ديالنا. Donc نعرفوا واش كاين عندنا des acquisitions، des virements، des cessions، des retraits، و تنشوفوا اشنو بقى لنا في la fin ديال l'exercice. Donc pour la lecture ديال le bilan، donc هاد les tableaux ديال les ETIC، donc les tableaux d'informations complémentaires راه ضروريين حيت c'est très difficile انك تفهم l'actif وال passif الا ما كانش عندك هاد les informations اللي كيشرحوا لك اولا تعطوك معلومات اضافيه انك باش تفهم le bilan ديالك. Donc حتى هنا كل الحلقه ديالنا انتهت، وموعدنا في الفيديو المقبل ان شاء الله.